Kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũũmanyĩthya na nthĩnĩ wa maũndũ ala makĩtĩkie mwaka mũvĩtu wa 2022 nĩ kana matukũ 9 mwei wa mbee mwaka ũsu mũvĩtu wa 2022 nĩ mũthenya ũtakola matũnĩ ma ethukĩĩsya aingĩ ĩtina wa kameme keũ ka letiũ kũsyawa na keetwa Mũtongoi FM. Nĩ kameme kala kethĩĩtwe kaikũtangaasĩa na kĩthyomo kya Kĩkamba, kakĩũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, kakĩũsomethya na ilungu kĩvathũkany'o, na ĩndĩ kaikũtanĩthya na ilungu nzeo sya maũtanu. Mwandĩki witũ na mũsomi wa maũvoo Faith Mackenzie wa Mũtũnga nĩwavikĩa na kũtũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa ĩsyawa ya Mũtongoi FM. Syaĩĩsya. Kĩla mũthenya wa kwambĩlĩlya nginya Wakatano tũkethaa twĩ na kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Kwĩ matukũ 9 mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ ũthela wa 2022, kĩsese kya Mũtongoi FM kyathi kĩsevenĩ. Kĩsese kĩla kĩthĩĩtwe kĩiũmanyĩthya masaa 24 vate kũkĩla sekondi o na ũmwe, kĩkaũnengeleelya vilingi wa maũvoo, vala ũkwata maũvoo mate maĩla, ilungu syĩ na mavundĩsyo me na lũkwata. But sisya ũndũ andũ meũkũna syĩndũ matukũ aa, generation matukũ aa ĩkũna syĩndũ naĩ. Walika nthĩnĩ wa mĩtwaano, wĩthĩa kana mĩtwaano mingĩ yalikile kĩtoo. Kĩokonĩ ũkaamũkany'a na veva wa ũthaithi kĩlungunĩ kya Tũathimwe wĩ nake Mwana-a-asa Robert Mũtũnga, mũkathaitha na mũkambĩĩa mũthenya na vinya na veva wa ĩtunĩ. Wendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Syavĩtũka ndatĩka 5 ĩtina wa saa 10 sya kĩokonĩ. Eka twambe ũkwata wathi wake mwĩĩtu-a-asa Christina Shusho. Mĩtambo ĩkoseleelwa nĩ Robert Mũtukũ, Man Roba na MC Toto, mũkamanya maũndũ ma ũteti. Nawe mwene nthĩ ũla we nue mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ũkaumya mawoni maku ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na mũno kũneenea ĩũlũ wa maendeeo isionĩ sitũ sya ndũanĩ. Yu kasyũlya ngove, kũsyũlya, wĩsĩ kũsyũlya? Ĩĩ. Yu kũsyũlya ngove nĩ kũvingũa Mũkamba metho. Ene. Kana ũkethĩa nĩwoona maũndũ ũndũ mailyĩ, Kamba, Kenya yonthe, o na nthĩ sya nza, vaiwe tũkethĩawa tũyũsyũlya nĩ kana ũkethĩa kĩla ũtesĩ nĩwamanya. Mĩtambo ĩkoseleelwa nĩ Manyanga kala kelĩtu ka Makueni, Linda Matee, mũkathũkũma nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ndumbũli. Right, na ĩndĩ yĩtawa Monday edition, ĩngĩ wendeew'a mbĩte Monday Blues, nthĩ wa mĩtambo nyĩtawa Manyanga, kana wendeew'a mbĩte ka Makueni, wĩ ngalĩko ĩsu nakwa nĩ ngalĩko ĩno. Mwendonĩ wa saa 8, kĩkavya ngwatĩlo na Peter Mũtuse wa Maũnda, Star mwene, mũkavavyũlya ndimba sawasawa. Mbĩte Star Kĩvĩsĩ, ĩla numĩte ngwango wa kĩvandĩ mambĩtaa Peter, nĩ Mũtuse na nĩ wa Maũnda. Na ĩndĩ nũndũ wa kũsyũlya ngove tene, kũtumbũla wĩa na kũvasunga, ĩkavika yĩla ĩsaa ya kũvoovya nyai na MC Bob, ĩla Majority Machine. By the way, nĩw'o ngwĩaa ĩ. Kĩswahili by the way kĩ vinya, Kĩswahili kĩ vinya. Ĩtina wa kũvoovya nyai, yĩkavika yĩla ĩsaa ya ila sya kuma kũũya Jamaica, Reggae Roots, wĩ nake Agal Toto, Faith Mutindi na DJ Rati International nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania. Mani vangite yani nalike va machine nĩngethĩa yani ku scratch one, two, one, two, three, ngũnengete mix yani ila mwaki mwaki, ila sumĩte ngala. Yani ũkethĩa wĩthukĩĩsye wĩw'a karetio kaenda kuma syũki. Kaenda vũthũka. Na ĩndĩ kwĩnĩĩa mũthenya twĩkwatĩanĩa na ĩla ndakĩtalĩ ya wendo, Ann Kezia Mũtheu, tũkaneenanĩsya maũndũ ma wendo, yĩla ĩsaa syana syĩthĩawa iing'ulya too, ũkethĩwa ndeto vau syĩlekangw'a kĩlekanjo ũndũ ũvaĩlĩte nũndũ wa kwaka ĩ mĩsyĩ. Na ke Mũkamba wa tene asyaa kana syendana ikomeaa mwamba ũmwe. Syendana ikomeaa mwamba ũmwe. Kũye, nake mũtumĩa e room wake, na measya me nthĩnĩ wa mũtwaano. Na ĩndĩ tũyĩsaũminĩĩa vau tũtambĩte kũmanyĩthya kĩla ĩsaa vala aandĩki na asomi ma maũvoo ma vilingi maũvuvaa vyũ ũndũ vaĩlĩte nginya ũkaũvikĩa ũndũ vaĩlĩte. Betty Wambua, Charity Chambo, Michael Nyamai vamwe na Octobius Mbithi makaũnengeleelya maũvoo kĩlekanjo. kyanjo ũndũ vaĩlĩte. Ruto ethuthya aĩmi nĩ kana meyĩandĩkĩthye mũvangonĩ wa e-voucher wa kĩmĩtandao nĩ kana kũminana na ũlũsani ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ mabroka. No wa Mũtongoi FM, vala nĩvo ũtonya ũkwata ilungu na maũvoo mate maĩla, tũũmanyĩthasya nesa, tũkaũnengeleelya maũvoo mena ũw'o vate na vata wa kwĩthukĩĩsya o na vandũ vangĩ. Endeea na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM na ũyĩloela Mũtongoi TV kwondũ wa kũũmanyĩthya nesa ũndũ vaĩlĩte. Charoni ni wasi. Faith Mackenzie wa Mũtũnga, Mũtongoi TV.